Reciclando con Pocoyo. Hola, Pocoyo. Hola, Pato. Hola. ¿Sabéis lo que es eso? Hola, Eli. ¡Eli! ¡Yeah! ¿Qué tienes ahí? ¡Ah! Tienes unas cosas para reciclar. Botellas. Las botellas van en el contenedor para botellas. ¡Botellas! Latas. Las latas van en el contenedor para latas. ¡Latas! Periódicos. Los periódicos van en el contenedor para periódicos. ¡Yo! ¡Mi turno! Pocoyo también quiere reciclar. Los cuentos de Pocoyo. Hola, Pocoyo. ¿Qué es eso? ¡Un cuento! Me parece que Pocoyo quiere contaros un cuento. Érase una vez en la casa de la hormiga. La hormiga y el dinosaurio estaban celebrando una fiesta. ¡Fin! Después de la fiesta, la casa de la hormiga quedó hecha un desastre. Por lo que la hormiga y el dinosaurio tuvieron que barrer, lavar los platos y pasar la aspiradora. La casa quedó muy limpia. Así que celebraron otra fiesta. Y la casa quedó hecha un desastre otra vez. Por lo que tuvieron que barrer, lavar los platos y pasar la aspiradora. Y al final la casa quedó muy limpia. Fin. ¡Reciclar! Pulpo, Pocoyo quiere reciclar tus cosas. Pulpo dice que él quiere esas cosas. ¡Reciclar! Pulpo, reciclar es bueno. Botella. Lata. Reciclar. Pulpo dice. Pulpo dice. Pulpo dice. Pulpo dice. Y ahora vamos a jugar a Pulpo Dice, un juego muy divertido en el que todo el mundo tiene que levantarse y hacer lo que diga Pulpo. Pulpo dice: ¡jugar a la pelota! ¡Eso es! ¡Jugar a la pelota! ¡Jugar a la pelota es divertido! Pulpo dice: ¡dibujar! ¡Todos a dibujar! Pulpo dice: hacer fotos. Eso es, hacer fotos. ¡Muy bien! Pulpo dice: eso es todo. Llegó el momento de reciclar. ¿Podéis decirle a Pulpo qué va en este contenedor? ¡Botellas! Botellas, eso es. ¿Y podéis decirle qué va en este contenedor? ¡Lata! ¡Latas! ¡Genial!
¿Podéis decirle a Pulpo qué va en este contenedor? ¡Periódicos! Periódicos. Eso es. Reciclar. ¡Qué divertido! Recicla. Cada cosa hay que tirar en su contenedor. Periódicos, botellas y latas. Periódicos. Botellas. Latas. Contenedor. Barrer. Lavar platos. Aspirar. Recicla. Cada cosa hay que tirar en su contenedor. Periódicos, botellas y latas. 1, 2, 3, 4. En la huerta. Hola a todos. Hola. Pero qué huerto tan bonito. Tenéis tomates, lechugas y ¿eso qué es? Zanahorias. Zanahorias, por supuesto. Este huerto tiene una pinta estupenda. Busca en la red con Eli. Hola, Eli. Eli. Busca, Eli. Pocoyo quiere que busques una palabra en tu ordenador. Plantar. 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 Eli está buscando plantar. Es Pato. Está plantando una semilla. ¡Guau! ¡Fantástico! Más. Regar. Pocoyo quiere que busques regar. ¡Mirad! Pato está regando sus flores. Gracias, Eli. Sí, gracias, Eli. ¡Bien hecho! ¿Qué dices, Eli? ¿Que ya se pueden coger las hortalizas? Eli dice que deberíais coger los tomates primero. ¡Ah! ¡Los tomates! ¡Se van! ¡Mirad! ¡Las lechugas se mueven! Por lo menos las zanahorias siguen ahí. ¡Oh! ¡Rápido! ¡Seguid a las hortalizas! ¡Oh! Adivina el animal.
Hola, Pocoyo. Ah, ya veo. Estás muy concentrado en ese dibujo. ¿Sabes lo que es? ¿Y si unimos los puntos para terminar el dibujo? Y ahora, Pocoyo, ¿sabes qué animal es? ¿No? Unamos más puntos. ¿Ahora ya sabes el animal, Pocoyo? ¿Podéis decirle a Pocoyo lo que es? ¡Es una araña! ¡Araña! ¡Eso es! ¡Una araña! Esto es muy extraño. ¿Podéis decirme qué es esto? ¡Es una lechuga! ¿Y esto qué es? ¡Tomate! ¡Es un tomate! ¿Y esto? ¡Es una zanahoria! Eso es, una zanahoria. Y se está moviendo. ¡Mirad! ¡Es una hormiga! ¡Hay un montón de hormigas! Parece que nuestros pequeños amigos no querían quitaros las hortalizas. Solo querían prepararos una ensalada. Que, por cierto, está riquísima. Soy un granjero y tengo un huerto, he plantado tomates. Soy un granjero y tengo un huerto, he plantado lechugas. Soy un granjero y en mi huerto también hay zanahorias. Voy a regar mis verduras otra vez para comérmelas todas. ¡Tomate! ¡Lechuga! ¡Zanahoria! ¡Huerto! ¡Semilla! ¡Regadera! Es un granjero y tiene un huerto, he plantado tomates. Es un granjero y tiene un huerto, he plantado lechugas. Es un granjero y tiene un huerto, también hay zanahorias. Voy a regar mis verduras otra vez para comérmelas todas. 1, 2, 3, 4. La enfermera Eli. Hola, Pocoyo. Hola, Pato. ¿Qué pasa, Eli? ¿Que es hora de recoger? Pocoyo. Eli dice que tienes que ayudar a recoger. Enfermo. ¿Estás enfermo? La enfermera Eli dice que tienes que ir a la cama. Y que necesitas un vendaje. Y tienes que tomarte la medicina. ¡Pocoyo! ¿Dónde vas? Los cuentos de Pocoyo. Hola, Pocoyo. ¿Qué es eso? Un cuento. Me parece que Pocoyo quiere contaros un cuento.
Érase una vez un dinosaurio que estaba subido a un árbol. Su amiga la hormiga vino a rescatarle en un camión de bomberos. Después vino a rescatarle en una ambulancia. Y después vino a rescatarle en un coche de policía. El dinosaurio estaba a salvo. Pero ahora la hormiga se subió al árbol. Por lo que el dinosaurio fue a rescatarla en un camión de bomberos, en una ambulancia y en un coche de policía. La hormiga estaba a salvo. ¡Hurra! Fin. Pocoyo, pensaba que estabas enfermo. ¿Dónde debería estar Pocoyo? ¡En la cama! Eso es, en la cama. ¿Y ahora qué necesita Pocoyo? ¡Un vendaje! Necesita un vendaje. Sí, necesita un vendaje. ¿Y qué más necesita? Necesita medicina. Eso es, cuando estás enfermo necesitas tomar la medicina. ¡Otra vez no! La ruleta de los colores. Bienvenidos al programa. El color de hoy es el negro. Todo el mundo a buscar algo negro. Algo negro. Veamos qué podéis encontrar. Muy bien, veamos esas fotos. Unas gafas de sol negras. Un teléfono negro. Y una pizarra negra. ¡Genial! A seguir buscando cosas negras. Un sombrero negro. Perfecto. Una maleta negra. ¡Excelente! ¿Y esto? ¿Sabéis lo que es? ¡Una hormiga! ¡Una hormiga negra! ¡Muy bien! ¡Hurra por el negro! ¿Dónde estará Pocoyo? Creo que le oigo. ¡Sí, es Pocoyo! Eli dice que tienes que tomarte la medicina, ponerte el vendaje y meterte en la cama si estás enfermo. Enfermo no. ¿Qué pasa, Pocoyo? ¿Ya no estás enfermo? ¡Estupendo! Recoger es mucho más divertido que estar enfermo. Enfermera, si estás malo te cuidará. Enfermera, si te duele te vendará. Medicina. Vendaje. Cama. Ambulancia. Coche de bomberos. Coche de policía. Enfermera, el jarabe te va
Vamos de pesca. Hola, Pocoyo. Hola, Lo siento. Hola. ¿Qué estáis haciendo en ese bote? Pez. ¡Ah! ¡Estáis pescando! Red. Tenéis una red y una caña de pescar. Valentina. Y Valentina os va a ayudar. ¡Estupendo! Ahora toca esperar. Profesor Pato. Atención, clase. El profesor Pato dice: esto es un barco. Un barco. Esto es un bote. Un bote. Y esto es un faro. Un faro. Pajarito, ¿puedes decirnos qué es eso? ¿Podéis decirle a Pajarito qué es eso? ¡Es un faro! Parece que el marciano malhumorado quiere decir algo. ¡Estupendo! Ahora ya sabemos que es un barco, un bote y un faro. Gracias, profesor Pato. Con la garantía del profesor Pato. ¿Podéis decirle a Valentina qué es eso? ¡Pez! ¡Es un pez! Eso es un pez. ¿Podéis decirle al pez qué es eso? ¡Es una red! ¿Y podéis decirle qué es eso? ¡Una caña de pescar! ¡Mirad, chicos! ¡Ha picado algo! Pato, pato, pez. ¿Una bota? Pato, pato, pesca. ¿Una rueda? A veces pescar es muy difícil. Menú de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Llegó la hora de comer algo rico. Me parece que Pato ya está listo para pedir. 10 fresas. Muy bien. 10 fresas. Oh, vaya. ¿Y si ahora pides 10 guisantes? 10 guisantes. 10 guisantes. Oh, pobre Pato. ¿Podéis decirle a Pato cuántos corazones hay? 10. 10 corazones. ¡Eso es! 10. Me temo que no estáis cogiendo muchos peces. ¡Ese sí que es grande! ¡Muy grande!
Pato, Pocoyo, no estaréis enfadados, ¿verdad? Después de todo, ha sido muy divertido. ¡Hurra por la pesca! ¡Y hurra por los nuevos amigos! Voy con mi barca y llevo mi caña de pescar. Si veo un pez no me olvido de usar la red. Caña, red, pez, barco, bote, faro. Ven con tu barca y lleva tu caña de pesca.